lagi terapi batuk pilek. Nah, ganteng. Ya mau rasain Mas. Nah, ini terapi batuk pilek. Iya, gantung kayak duduk. Inilah fisioterapi profesional. Kerudung oranye, ini kerudung putih nih emaknya. Kita lihat emaknya ya. Ini kerudung putih nih emaknya. Iya. Punah. Kakak ini mau tuh apa ya? Was, apa? Ojo dari mana lah, sudah noleh. Ini dipijat ya.